El gusto de las 12. Bueno, vámonos con la noticia de Catherine Amesti. Una mujer graba los ronquidos de su novio y monetiza en Spotify. Este caso se volvió viral en TikTok porque una chica Y en mi casa nada más se quejan de eso. Y es la mía. Pero mira, con lo tuyo no podemos hacer rico. Bueno, si graban lo mío, Aquí yo nos dio unos detalles. si graban lo mío, se hacen Sí, millonarios. porque como yo lo sé, ¿verdad? Exacto, Carraquillo, exacto. Ahora aquí yo me tiro para adelante. Te estoy salvando, amigo, ¿viste? Sí, no, de verdad, pero... ¿Cómo ¿Cómo le dije que como que... es la monetización del asunto? No, es porque él ha hablado de eso. Sí, no, yo sé. ¿Cómo es la monetización de los ronquidos de Bueno, la ella mía? dijo que ya estaba harta con J, harta. Y de eso tanto- que son- y eso de que son ese hombre, novios, y eso que tanto son novios. roncar, y ronca y ronca y ronca, y dijo, no, yo lo voy a grabar. Y se le ocurrió la brillante idea de montarlo en Spotify y en todas las plataformas de música. Y pues resulta que está monetizando. Le están llegando. Ya le llegaron, subió 2. Sí. Y le llegaron como $32. Ah, pero va bien. Ah, pero sí monetizó. Monetizó. Señor, pueblo dominicano, yo compartí habitación con Ñonguito y yo juré que yo estaba en el dragueo. Ay, Dios mío. ¡Oh! No te digo, bárbaro, sin mofle. Le digo, le sacó el catalítico. Te lo juro. Yo en una llegué como a las 2 y pico de la mañana al hotel y encuentro a Carraquillo en el parqueo fumándose un puro. Digo yo, Carraquillo, ¿Y qué pasó? Carraquillo, ¿qué tú haces fumándote un puro hasta ahora? Dice, para allá arriba sin poder dormir, mejor. Me fumo un purito aquí abajo. No podía, no. Mierda, ya tú sabes, No, Ñongui. la próxima no sale. Buena. No, pague su Va para la habitación usted. Caca. Dime, Sí, escuché que están monetizando los ronquidos y que lo que vamos buscando eso par de pesos. Ah, pues un puerco, Luis. Buenas. Caca. Ya del humo que me llevan como Jesucristo. Ajá. A mí me graban los ronquidos esa noche. Parecía un Una patana frenada. Ay, oh. Pareció un desfile Que del lo Licey. tumbo de la cama. No, a mí Es verdad, es pero eso heavy no es porque nada. Claro que sí, porque tú no estás dejando dormir al otro. lo que me hacen allá no así, se mira, rompe en tu me hacen así, me dicen, yo sé, pero volteate, si es ese volteate. nivel, que se vaya para otro lado a dormir, Pero, hermano. pero perdón, Aniel, sin indiscreción. ¿En tu Dime. casa no se ronca? A veces. Bueno, pues eso es normal. Por el eso, hombre. su buena Pero Aniel ronca también. No, yo no Pero ronco. Las mujeres roncan Hablador. poco. Ni cuando estabas embarazada. Yo cuando No. estaba embarazada, o sea, me despertaban mis propios ronquidos. Eso es difícil. Ah, bueno, Aniel sí, no sí. tiene cara Es que lógico, ronca. es lógico eso. Aniel no tiene cara que ronca, pero sí que se ahoga. ¿Tú sabes que también se ahoga? ¿Cómo es eso? ¿Cómo es eso? Ok, cuando tú estás dormitando, se te va a salir debajo por el camino viejo y te Ay, levanta. Dios mío. Ahoga. Tiene cara que se ahoga. Que Sí. se ahoga. Pero Yo el te- que sabe que ronca tiene que ser prudente y comprarse sus cositas que venden para ponerse Yo tengo una máquina, para que no puedas roncar. Yo tengo una máquina para roncar. ¿Con una tapación? No, una máquina. Sí, yo sé Y cuál es. bien, y Como- caro es que como cuesta la... Ese es como caro. una mascarilla que Sí. se pone ahí. No, son, Sí, para la tú apnea del te pones sueño. una cosita así, pap, y tiene dos cositas aquí que no te deja roncar. Una buena patada lo Pero, resuelve. pero incómodo. para dormir. Con oxígeno. Sí, porque eso es falta, del gañote. Cuando se tranque el gañote. A Mayelin se le nota que ronca también. Sí, Mayelin ronca. Y si bebe... El gusto de las 12.